We should be practice every day. Do not skip. Do as much as you can. The mindfulness is the most important thing. So try to be aware, self-aware, consistently, all day, on and on. To practice Dharma couldn't just happen when sleeping, and when you're working requires thinking. Apart from them, apart from that, you can practice Dharma. Some people learn quickly, some people learn quite slow. Even though you learn quite slow, you have to be patient. Keep learning, be mindful and self-aware as much as you can. After a while, you got better. Nobody's better at the beginning. For those who can practice very quickly because they've been training quite a lot, each person has different faculties. So we should come to continue practice. At first, for those who practice quickly, just practice for more a little bit, then they can attain Dharma. But they're patient to practice and practice correctly and enough. The weakness of the lay people that I witnessed is that they don't have enough samadhi, and they have wrong kind of samadhi. While meditating, the mind is in stable observer. Truly, the mind moves away and they couldn't see. They thought that they're practicing Dhamma, but they're actually being lost. So we understand the way to practice Dhamma and practice correctly, then you have to meditate more often. Otherwise, you gain nothing. So at first, you need to know how the way to practice Dhamma correctly. And then you have to do as much as you can. It's not like doing a lot of sitting or walking meditations, and it guarantees you the best result. Without the mindfulness, then it's not workable because you'll keep on accumulating the delusion. While walking meditations without mindfulness, you're actually collecting delusion. You train yourself to become deluded, drifting away more and more. So be patient and intentionally become self-aware, and we should aim to this point. The Buddha said that self-awareness is the starting point of fighting against defilements. People in the world is not self-aware because they forget about themselves all the time. They're knowing other people more than themselves. They're seeing other people's stories, stuff more than us. You can see other people's defilements. They knew that other people is not good, but they couldn't find their own defilements, meaning that they don't know themselves. So you should be self-aware. There was one phrase of Thai, which is like Thai phrases, that you have to be self-aware. Do not forget about yourself. Breathe in and become self-aware. See the body breathing out. Breathing in, become self-aware. See the body breathing in. It's not like when you're breathing and your mind wandering away to other places without knowing yourself. While sitting, you have to be self-aware. Do not just absent-minded all the time. While walking meditation, you walk with mindfulness, with self-awareness, not drifting away or focusing or become stressed out. If you're drifting away, that's one extreme. When you're overcasting and become stressful, that's another extreme. You not become self-aware.
If you're drifting away, you're not become self-aware. You're focusing, you're not become self-aware either. So we have to be self-aware as much as you can. When the body breathes, knows, sense that. When the body moves, sense that. When the body in full posture, sense that. When the body moves and still, sense that. If the happiness and happiness arises within the body, sense that. When the happiness and neither happiness nor unhappiness arises within your mind, sense that as well. If the greed arises, sense that. If you have no greed, sense that. Aversion arises, sense that. No, non-aversion arises, sense that. If you're deluded, sense that. If you're not deluded, sense that as well. So you have to become self-aware on and on. Once the mind becomes joyful, sense that. If it becomes drowsy, sense that. So trying to sensing or being aware of these phenomena, to become self-aware as much as you can. It's not that difficult to become self-aware, but the problem is we don't pay attention to self-awareness. We don't value the self-awareness. So we enjoy and satisfy with the delusion, being drifting away, enjoying, feel relaxed and happy. It's actually very dangerous. The mind that becomes enjoying and drifting away all the time. It's the kind of mind that collecting delusion. If you passed away from this kind of mind, then you will be born again as animals within these four worst realms like hell beings, hungry ghosts, and animals. And a lot of people think that being animal is the best and hell beings is the worst. Most people would think like that. But if you come to see the cause of each beings, you could see that the animals arises from delusion because they die because of delusions, been born again as animals. Delusion is the greatest negative repercussion, and very difficult to let go. So when you're born again as animals, they'll be born again and again as animals for a long period of time. One of the master, I'm not quite certain because it's a very long time ago. Not sure, Luangpu Man. He used to born as a wolf for 500 birds, and he becomes satisfied with these realms of animals. That's why all kinds of animals are stuck in their realms. For example, we are born as human. We want to be human again. Some people, when become animals, they want to be animals again, and it takes very long time for them to change their realms. And he said that he took birds as wolves for 500 lifetimes. That's why it's grave consequences for those who become animals. Like some of the cubs of animals, cubs of the dogs, when they grown up, they can mating with their mother. They don't know what's right and wrong. One of the um, one of the worst realm is hell beings. These people die because of aversion. They die because of the suffering at that moment, and the power of the aversion overwhelm their hearts. So they be born again as hell beings. To be born as hell beings, you can become self-aware. Sometimes um, they can recognize that the suffering happens, and then they whining about why they doing bad things like that. So start to uh, recognize good and bad. Some people said that they want to die and pass away and take birth again in Western dogs, but that's very difficult to gain improvement. Some only one dog that I used to witness that they can go into better realms is the dog that I used to raise when I pick it up in Chulalongkorn University, and he's very kind. When other animals comes to that territory,
For example, little kitten, he wouldn't bite and also share food. So I attended to the three dogs when they when this dog would let other dogs eat first, and then they can eat following you, and they have different moral precepts. They don't steal. This dog didn't steal, didn't. Uh, for example, I need to offer the food first before this dog can eat. So these animals used to train themselves in past life, but at the time of their death, they falters and then become dogs and animals. So through the virtuous deeds that they used to do, well, at the time of his death, he's opened his eyes, the mind's calm. That's why he could change from the realms of dark realms to other realms. So the karma or the deeds is the one that take us to take birth and rebirth elsewhere. But animals is very having tough life, so have a lot of delusion. And the master has some tricks. For example, if they want to help out, like dogs and cats, animals in the the monastery, the master would spread loving kindness and merit to the dogs and cats and animals. For example, if your dog is sick to death, you you hospitalize the dog, and the dog really missed his home. The dog is about to die in the hospital among strangers. That's a miserable mind. So there's some trick. For example, you bring some cloth of yours that has the odor of the owners near the dog, so the dog would be happy, and it can become the hungry ghost. Why it become hungry ghost? Because these hungry ghosts still have greed and loving uh, feelings, and these kind of hungry ghosts can be helped because helping can be taught. Animals couldn't be taught, and uh, the monster couldn't be taught as well. Only some of the hungry ghosts can be uh, taught and improved. Dogs really tangle with the people, and it's good dogs. At the time of that death, they are very entangled with the dog, with the person, with people, and become hungry ghosts. And after giving merits to these hungry ghosts, then they can go to better realms. So these are taking birth and rebirths is very spectacular and bizarre. Some people are very good persons, like monks. They are very intentionally to practice Dharma, and they walk in the woods and but lost in the woods. And was very hungry. He's trying to search for food, and he was very hungry and want to get some food, and he passed away because of this kind of mind. He wants to get some food, and some greed arises. That's why he become a hungry ghost. But this hungry ghost has a very beautiful figure because he has good precepts. If you maintain the good precepts, then you're born again. You become a beautiful. You develop beautiful figures like this monk. When he passed away because of the greedy mind. That's why he born again as hungry ghost. But it's a beautiful hungry ghost. He's still thinking himself as a monk. He's trying to searching for the way out from the woods. No matter who spreading loving kindness or merits to them to these hungry ghosts, but he would know not all kinds of hungry ghosts can receive the merits. Only some some types of hungry ghosts can receive merits. And
And it turned out this hungry ghost already มันมี gone แต่ความหิวโหยอยาก because แส the วง mind หาอาหาร back then the หรือ mind ว่า his mind ก็ is full of ท่านก็ผ่าน greed ไปทีหลังนะ trying to search for food นะ but ไปสู่ now ภพภูมิที่ดี this how ไป he เกิดส goes ติ gone มี he สติ going to อยู่ better ไม่ได้ realms เคยฝึกมา the นาน mind spinner just ยังเป็น arises เปรตอยู่ไม่นาน because he used to practice himself to develop เนี่ ones ยถ้าเรา so he อยู่ใน stayed for แว hungry ดวง stayed ครูบาอา as จารย์ hungry ghost ท่านก็เล่าอะไร for only short period of time so you เรา near ดู the โลกไม่ master ได้ดู sometimes ด้ the วยตัวเอง master เราฟัง told us different stories เราก็ดู we มีเหตุ never ผล knew ไหม about these ก็ things มีเห so ตุผ we ล can listen to these things เพราะกรรมเอง and ก็ we เป็น have to อกุศล consider ourselves นะ whether it's ทำ reasonable กรร or มอัน not ใดไว้ because the ผล karmas is ต้องรับ differentiate ผลของกรรมที่แน่ telepaths นอน different groups of เพียง people แต่จะ different group รู้ of ทันเท่า beings นั้นเอง then we have to bear our กรรม consequence มันสา of มาร our ถรับผล actions ได้หลายแบบนะ it's up to when กรรมบาง but อ the ย่าง karmas มั or นรุนแรง consequence นะ can take it เป็น result อนันตริยกรรม differently รูปกรรม some of ใคร the ดี grief ใครชั่ว consequences grief จะ karma ให้ผลทัน both ที good ให้ or ผล bad รวดเร็ can ว take นะ can yield the ถ้า results ทำ right อย่าง away พระ if ส for มัยพุทธ example กาลนั้นเข้านิ like โรธ the ส Buddha มาบัติ the monks in ออกจากนิโรธ the สมาบัติแล้วท่านก็ไป Buddha ช่วยคน Buddha Sira ส่วนใหญ่ he ไม่ได้ไปเรียน entered the สง Nirosama เคราะห์คนยากคน uh, จนนะ and he would ยังไม่ go ได้รับ to ตังค์หรอกท่านเห็นว่าไอ้พวก help เศรษฐีพวก the พระรา poor ชานั้นเขาสบายแล้ว he อย่าส think งสาร they คน think ยาก that คนจน all the kings อ and อกจากนิโรธสมาบัติ billionaires they are จะไป very บิณฑบาตให้คนจ very นๆ comfortable every day แล้ว so he would คน go จ to น the ได้ poor ใส่บาตร and once the กับ poor พระอ uh, รหันต์ที่ท่านอ share อกจากนิ foods โรธส to มา the บัตินะ to the arms of the ผลกรรม monks จะ who ผลไม่ just ดีเลย obtained มี Nirosama คนหนึ่งนะ and รับจ้างทำนานะ then the ได้ result สอง yield ผัว right ผัว away เมียเกิดไป one of ทำ there's two ทำ couple นา of เสร็จให้บุต farmers รเขา and he ให้ those ท่านหญิง couples ขุดออกมานะมันกลายเป็นทอง share ขุด foods ไป to the ๆมาๆ Pasari มันจะ Buddha เหลืองทองเลย and once he dig อันเนี้ยมันเป็นกรรมที่ dig ให้ผล the รวดเร็ว he dig นะ the soil มัน and คื it อ turns กรรม out to ที่ be ให้ผล gold ในลำดับต่อไป he probably ใน mined ชาติ gold ต่อๆไป and that's ท่าน why ก็ให้ that ผล when the 6 ชาติ consequence of 7 their ชาติไม่ได้ actions เอาเลย resulted right ก่อ away กรรมอีกนาน but เล some ย of the consequences or karma แต่ can บางอย่าง take results ยุติไป other ไม่มี lifetimes ผลเรียกอโหสิกรรม some of the karma อโห has สิ no กรรมคือ result กรรม like ที่ ahosikam เสร็จแล้วนะ ahosikam ไม่ is ใช่ in Pali is the อย่า one ง that ตีหัวแต yield ก result ไปขอ already ขมา it's not ข like อ when อ we โหสิ hit other people head and we อย่า want ไป to หาอาจารย์ ahosikam บอกว่าเนี่ย or เป็น like เจ้ากรร ask ม for นายเวร forgiveness ไปขอข that มา this is your โดนอาจารย์ลบ um, เขาให้นะ อาจาร the ย์บอกว่า master นี่อย่า the ไปยุ่ง master กับ said that you have to เจ้า ask กรรมนายเว forgiveness รเนี่ย to these people but this master is อโห in สิ the กรรม prison คื already อกรรมที่มันให้ผลสำเร็จ um, ไปแล้ว so ไม่ ahosikam ให้ is ผลอีกแล้ว the karma that's ไม่ใช่ already กรรมที่ yielded ไม่มีผ the ลนะ result and no longer yield any result เนี่ยถ้า it เรา doesn't mean that เข้า ahosikam ใจ means that เครื่อง there's มือ no เครื่องจักร result of your ว่า actions เราจะไปเกิดที่ but ไห if น you ได้ understand ทางไหน that the เรา karma พ is ยายา the ม one สร้าง that กรรมที่จะเกิด um, ในสุ grouping คติเอาไว้ beings to different realms ถ้าเรา then สะสม you ส have ติ to นะเราก็จะไปเกิ accumulating ดใน good ทุกติ deeds if you're only เราก็จะมี collecting ชื่อ only เสียงนะ defilements you'll be born เรา again ฝึ in ก the ภาวนา worst ไป realms แล้วค่อยเข้าใจแล้วว่า it สุค actually ติมันมี exists จริง if you keep on practicing then you start to ๆ พวกที่ realize that น่ากลัว worst นะ realms are real คือพวกอสุร the กาย frightened one is พวกอ asurakai สุร is กาย which is like the ไม่รู้ monsters ผิดชอบชั่ these วรู้ผิด monsters ถู are ก very นะ self-conceited ใคร they ก็บอ think ก that ให้บอกให้ they're the best and nobody can พวก really นี้ help them ตาย out ด้วยโลภะ but the hungry ghost ยัง dies ด้วย from ห่วงหลาน greed ห่ they're วงพ่อ still ห่วงแม่ ห่วง worried ที่ about การ their ห่วงสมบัติ pets and ใครก็จะมี descendants รู and ปร่างแบบนั้น belongings. So hungry ใคร ghost บาง has ตัวก็ different มีรูปร่าง figures. เหมือน Figures. คน Some of the hungry ghosts has the same กลางวัน figures เป็ as นเทว human. ดา Like กลางคืนเป็นเปร in ตอะไรอย่างเงี้ยสลับไป during สลับมา during the day they เปร become ตบาง divine ตัวก็ beings, เป็น but สัตว์เดรัจ at ฉาน night they become hungry ghosts. ยังมีเปรต Some งู of the ตายแล้ว some ก็ of the ฟื้น hungry เป็ ghosts นเปรตงู are แต่ไม่ snakes. ใช่งูจ For ริงนะ example, are animals มัน like เป็น snake สัตว์ลวงตา hungry มา ghosts. เป็นเปรต These are not real snake. มี These ก are ระ like ต่าย only 4 ขา illusion. ก็มี So different ที่เล่า there ให้ are ฟัง different ก็ hungry เรียกเปรต ghosts ช้าง like the เป็น hungry ผู้ที่แต่งตัว monk เป็น hungry เทวดา ghost
They're still wearing robes, and they thought to themselves that they are monk.
There are different kinds of hungry ghosts, and some of the types of them has the way of living, has the similar way of living of as human, and sometimes we get confused very easily whether this is human or hungry ghost. Have you ever heard of Bangbot in Thai? Have you anyone like surreptitious communities in the forest? There was one funeral of Luangpu Pramote, but Master Venerable Luangpu Pramote when he's still alive, and there's a lot of divine beings and different beings surrounded him because his mind is full of love and kindness and peacefulness. Whoever near him, they're happy. That's why there's a lot of divine beings surrounded him because they like happiness. But when he passed away, these beings still there. All kinds of subtle, delicate figures still there. But once his funeral happened, there was one person meditating in one of the temple of Master Luangpu Pramote. During the day, he could hear something like villagers. There's a lot of villagers, and they're gathering at the bottom of the pavilion. There's different noises and sounds of preparing foods and stuff, and and like moving things. And he was curious, so he go down to see if there's anyone there, but there's not no one. Then he realized that these group of people want to move away to other places. They want to find some shelters that are peaceful. So these hungry ghosts is actually like to attain the merits and want to be near with the monks that practice Dharma because they are happy with them. So we have to be patient and practice to go to the better realms. If you can practice till you can attain the Dharma, then or Nibbana, then that's good. Or at least one non-returner, at least stream enters. Whether it's stream enters, once returners, if non-returners or arahant, all these karma can follow you to your body. Like one of the Buddha, when he doesn't get enlightened yet, he used to make mistakes like the rest of us. He used to do that, and then he go to worse realms, so he can uh, develop themselves to become the Buddha and Arahant, and and all the consequences and karma can still follow them, follow their body, but not their mind, because their mind is already transcend the world. The karma is only can follow and yielded consequences of something in the world. So we have to understand the concept of the Buddha. Bad deeds, you shouldn't do them. Some people couldn't resist. For example, they want to compete with other people. You really hate the person. Sometimes you hate a person, but you haven't had chance to hurt them. But there are actually some mental consequences. These are um, the mind is full of hatred, so you have to be careful. Sometimes you don't um, express it out through the body and speech, but these are mental consequences, mental action. So you have to have the mindfulness to be aware of those mental actions so that you can prepare yourself for the better future for yourself. Keep on practicing. If you can transcend the suffering, then that's good. You don't have to take birth and rebirth again. So there's only
suffering adheres to the body to the day of to the last day of your life. But if you become non-returners, then you don't have to come to be born again in a human world, because the mind is uh, in the in the in the world. But non-returners has no uh, transcend is not in the world anymore. They will be born again and Brahma deities. But there's still some suffering within the mind. There was this morning I told one of the uh, lay person this morning, being Brahma deities is very happy, but if they have great wisdom, they could see that even the peacefulness, goodness, and calmness is the burden to the mind. They're still suffering, even though they can enter the jhana, have a lot of happiness and uh, neutrality, equanimity, a lot of good factors, good things. But these things are still burden because they're subject to the deterioration. If it can become peaceful, then it will be deteriorate. If you're still relaxed, then after a while they're not relaxed anymore. So not for non-returners, if they have enough wisdom, they could cut these defilements. They wouldn't stuck in these Brahma deity worlds and go to Nibbana. But most of the Brahma deity wouldn't become Arahant in the the Brahma world. Most of the Brahma deities uh, go to hell realms. For example, like when you do a lot of meditation, the mind is happy. But once the meditation, when your samadhi is deteriorated, then you become angry very easily. It's like the defilements swing back. Like you used to suppress it for too long, and then it swing back. Like for those who sit in meditation for long, sometimes they become very vicious. They conduct good deeds, but it's not good enough yet. So I have to keep on training. One of the first things that you can help us to be in the good realms is you have to become moral, maintain the 5 precepts. As usual, be patient, be consistent of doing this. Then at the time you get that, when you think of the precept that you well preserved, then the mind can develop rapture and happiness, and you can be born again as human, as divine beings. So precepts is something that's very significant. Without precepts, then you couldn't do other good deeds. So you have to be determined that from now on we should uphold the 5 precepts with your determination. When we think that these 5 precepts are Dharma practice, we want to do this to worship the Buddha. Our 5 precepts is like flowers to offer to the Buddha, which is better than putting the vase of beautiful flowers uh, behind me. So you should uphold the 5 precepts well. If you have good precepts, then the divine beings like them. Without morality or precepts, there will be some odor, like a divine odor that can become ugly if you don't have the precepts. And some of the divine beings used to talk to the Buddhas and said that the divine beings didn't want to come closer to any human because they're very bad odor because of their wrong precept. Saying that divine beings like to come to like uh, possessed our body, but you shouldn't believe in that because it's very bad odor. It's like when you're very clean and then you want to go sit down in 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 a pit full of excretion, then that's not going to happen. You shouldn't believe in these
these possession ไม่ and มาถึงม things นุษย์หรอกนะ because divine beings wouldn't possess แต่ว่ามันมี humans, อีกวิธีหนึ่งส่งพ but ลัง there are จิต other things ให้ like ทำได้ they can ตัวไม่ได้ signal มา or send คล้ายๆ the เทเล power คอนเฟอเรนซ์ส่งมาทางไกล like คุ teleconference. ยกันได้ Then อะไรเงี้ย they send the signals ภาวนานะสนุก and can communicate. มีอะไรให้ So when you come to เยอะแยะ practice the law of เปิด things เผย fun เลยอะ till you ไม่ can ได้ like ครับ become deluded in these things. คือศีล 5 So you have to uphold the ถ้า five ได้อย่างดี precepts. กว่านั้นนะ มีสติ And if you get รัก better, ษา then จิตไว้ you should be mindful of your เพ mind ราะว่ากิเลสเกิดที่จิต because ถ้าเราไม่ defilement มีสติ arises from คอ the ยรู้ mind. เท่าทันจิต Without the mindfulness to be aware จิต of มัน the ก็จะ mind, สะสมกิเลส then the mind will บาง collect คน ศี defilements. ล 5 ก็ถือ Some แต่พอ people ใน they จิต uphold ใจ five เนี่ย precepts, สะส but ม in กิเลส their ไว้เรื่อย minds they keep on ๆ เวลา collecting จะไปเกิดใหม่ the ในภาย defilements. หน้า When they จะ come เป็นสุ to คติ be born มัน again, อยู่ที่ว่า it's not quite จุด certain ช่วง that สุด they'll ท้ายอะ become ก่อน in ที่จุติจิตจะเกิด in the better realms or not. It's up to ตัว whether ไหนให้ at ผ the ล time of their death, which kind เว of ลา mind กรรม yielded เกิด result. มันจะเกิดนิมิต When the karma yield เกิดนิมิต results, ขึ้น then มา give vision. อย่าง A เรา vision will เค arise. ยเข้าวัดฟังธรรม อะไร For เงี้ย example, you come ก่อน to จะตายเราก็เคย often come to มี the ความฝัน temples พวก and เรามา listen นั่ to งฟังธรรม Dharma. เงี้ย There will be เวลา vision เรา of yourself จิต listen ส่ to ง the มาให้เราเป็น Dharma. อย่างนี้นะ แล้วตอนที่จุติจิต If เกิด your นะ mind ก happen ำลัง like that, ขอ and ง when ฌา the น mind take birth ที่มัน again, มีนิมิต then ขึ้ the นมา power ก่อน of น่ะ this การ vision, จุติจิต power เกิ of ด this ดับลงไป consequences ป karma ฏิสนธิจิตเกิด ก็จะเกิดในสุคติ will นะ take rebirth as better realms. เรื่องของจิต เป็นเรื่องละเอียดอ่อน Regarding the mind is something very กร subtle. รมที่เราทำเนี่ย บางคนก็ The ทำชั่ว karma จ that ริง you ทำชั่ว conducted, both good and บาง bad, ทีทำดีมาตลอดเลยนะ sometimes ท you ำใส่ do เศร้า good หมอง deeds นิ all ด the time, but at the ๆ time ไม่ of เกิ your ดนะ death, ไม่ you'll ให้ผล become นะ มันเกิด become ขึ้น miserable ก่อน a little จุ bit. ติจิต คือจิตดวง And สุด it ท้าย happens จะเกิด before the last mind. นะ เสร็จแล้วมันจะให้ผลนะ And เรา it เลื give อกไม่ได้ result. We ว่ากร couldn't รมชนิด choose จะให้ผลเรา which เราพ any ยายามฝึก karma จิต would ให้ result. คุ้นเคยกับกุ Therefore, ศล we บ่ have อย to train the mind to be ๆ ทำ familiar ให้ with จิตเรา the คุ้นเคยกับกุ wholesomeness. ศลนะ คิดก็คิดเป็นกุศล พูดก็พูด Whenever เป็น you กุศ think ล you think in ทำสิ่งที่งดงามความดี wholesomely. Whenever you ทำ do อะไรก็เป็น do กุ wholesome ศล things. ให้ Whatever ฝึ you กตัวเอง do, ให้ it will ชิน become นะ wholesome. So ใน you เว should ลา train เราตาย yourself to เนี่ย become wholesome เว like ลา this. เรากรรม And ดี at the เย time อะ of ก your ว่า death, then ที่จะ good ให้ผ deeds ล can เยอะ result in การให้ผ consequences. ลมีหลายอย่างนะ ที่ There are จะ different ให้ผลในปัจจุบัน ways to yield the ในช่วง consequence เว of the ลาถัดไป karma อะไรเงี้ย in the present or in the future. แล้วมันมีลำดับของมันนะ The ถ้า different ครุกรรมจะไม่ ways ให้ in ผล order. ถ้ามีครุกรรมนะ If the grief ครุ consequence, กรรม then มีทั้งฝ่าย it ดี will ฝ่าย yield the ฝ่าย result ชั่ว first, คือพวกอ both นา good ถ and วีร bad. กรรมฝ่ายชั่ว For the evil ฆ่า consequences พ่ of อ evil ฆ่า karma แม่ is like you're killing your parents ฆ่าพระอรหันต์อะไรเงี้ย or ฆ่า arahant, พระพุทธเจ้า killing ด้วย arahant เลือดเนี่ยทำศพให้ or แตกแยก พวกเราไม่มีโอกาส hurting the ทำศพ Buddha แตกแยก or นะ breaking คนที่ the ร่วมสร้าง monkhood. ได้ We don't have คือ chances of breaking the คฤ monkhood. หัสถ์ทำศพให้ Only แต the กแยก monks ไม่ can ได้ breaking the แต่ส monkhoods, นับสนุนให้ศ not พ the แต lay กแยก people. ได้ But you กร can รมที่เรา support จะ the ละ monkhood to be broken, to be broken, พระเจ้าคุณ and เจ้า that's ฟ้า grave เวทนา consequences as well. เคืองกัน So all แล้ the วก็ไปรวมสมาคม conceited monks, then they collected แยก the เป็นกลุ่ม gathering อะไรเงี้ย ไม่ตรงกัน and they're ไม่ตรง divided กับกัน into different groups สร้าง and โอ they กาส won't เตือน come ไม่ฟั together ง ไม่ยอม and ก็ and จะ do ไป and do the ทำอ monastery บัติกรรม disciplines. ทำกรรมหนัก Then that's when ก็ไป they อบาย conducted ไปทุกติ grief consequences. They can go to the ได้ worst กรรม realms very ฝ่าย easily. ดีก็มีนะ So there are ถ้า good เราบรรลุ deeds. มรรคผลเนี้ย For กรรม example, ฝ่ายดีตัวนี้ if จะ you ให้ got ผล เวลา attainment เรา to จะ the ตาย fruit of the practice, จะต้องไปเกิ then ด the อีก good นะ deeds, สำหรับ grave ของ good deeds. ที่เราบรรลุอริยมรรคอริยผลเนี่ยจะให้ And ผ the ล power of good deeds แต่ will พระ yield อ this ริยบุคค result. ลเลยไม่ตกอบาย That's why the เรา noble สู้ ones เรา wouldn't ไม่ go ตกอบา to ยแล้ว worse realms. เว If you ลา become ทำ stream ที่ enterers, ดี then ๆให้ you ผล won't ก่ go อน to worse realm อย่า anymore เป็นโสดาบัน because ก่อน the นะ good deeds will แล้วก็ yield อยู่ใน result ภพภูมิเนี้ย first. กรรมชั่วยังมี You're ผ born ล again ที่ as ทำให้ human. ผล There's ได้ still evil deeds, เนี่ยทำ evil ให้ผลได้ consequences, and can yield the เรา result จะ
as well. Even the Buddha himself, he's a Rahan.
the all the ที่อาจจะปรินิพ the พาน minor ท่านต้อง the มี evil ถ่าย deeds เลือด the evil ได้รับการทุก consequences ข์ท still รมานทาง followed ร่างกาย at the ไม่มี time ควา of ม his ทร death มานทั้งสิ้น he had ซึ่งค to นเป็นหมอ excrete it คือ in วางยา blood คนไข้ because he used to be a doctor in another lifetime and poison his own patient. เบื้องต้นตั้งใจรักษาศีล So at first you 5 need ต่อ to ไป uphold the ก็ five คือมีส precepts ติคุ้มครอง and รัก you ษา can จิต improve yourself to สติ develop ทำ the หน้าที่ mindfulness มา to รั guard ก the ษา mind. The mindfulness อา is รั the กขา one เพื่อ that ปฏิ has บั the ติหน้าที่ duty to คุ้ม guard ครอ the ง รัก mind. ษาจิต นะ It guards the mind. เว It ลาจิต guards เรา the มี ควา mind. ม ชั่ว อยู่ อย่างเงี้ย พอส When ติ the มา mind is ค evil, วาม ชั่ว once the ที่กำลัง mindfulness มีอยู่ จะ arises, ดั the บ realness will fall away. เรามีสติอยู่ ความชั่วใหม่จะ The ไม่เกิด mindfulness ใน is จิ still ต there. There will be no เรา evilness มีสติอยู่ รู้ arises สิ่ at ง that ที่ เกิด moment. ขึ้น แล้ว ก็ While ทำ the จิต ให้ เป็น mindfulness กุศล arises, while the นะ mindfulness สติ takes เกิด place, บ่อย ๆ นะ กุศ while ล the ก็จะ mindfulness เริ่ม takes งอก place, งาม then ขึ้น the mind will become พั wholesome. ฒนา Once ศี the ล ภาว wholesomeness นา ให้ arises ส more ม often, บูรณ์แบบ the mind will ขาดส develop ติ ก็ขาดศีล the ขา morality, ดส samadhi, มา and ธิ wisdom. ขาดปัญญา นะ ถ้าขาดสติ ไม่เหลือเลย Without the ศีล สมา mindfulness, ธิ there ปั will ญญา be no เฉพาะ other ขั้น good แรก factors, ถือ morality, ศีล ได้ samadhi, and 5 นาที wisdom. ศีล ก็ขาดแล้ว You can only uphold the นะ five บางคน precepts ชอบ for เล่น 5 นะ minutes and then ศีลขาดทุกเรื่องเลยนะ then you break มี the คนขี่โน่นขี่นี่ precepts. พวกนี้ฟุ้งซ่าน For นะ example, you're แต่ playing ก็ on your mobile phones. มี These ศีล people ก็ are ศี very ล scattered ทั้ง ๆ ที่ไม่ได้อ่าน and คำพูดอะ แต่มันส uh, ื่อ saying สื่อด้วยนิ้วมื nonsensical อ things, นะ even though they ก็ don't speak it ทำ out ให้ใจ loud, เราฟุ้ง but ซ่าน they typing บางทีคิดอะ information ไร in ไป that ทำ makes สิ่ง their ของ mind คน become อื่น ที่ scattered ไม่เกิด ให้ and เกิด makes other people's ทำกิเล minds ส บาง become คน scattered, แล้วเกิดกิเลสร้าย becomes ให้แรงขึ้น develop some เราก็ต้อง defilements, รับผล กรรม intensify that defilements. และกระ So ตุ้น you กิ have เล to ส ที่ bear มีอยู่ those ตรงนี้ consequences as well. Sometimes you ให้เรา activate ระมัด other ระวัง people's นะ defilements. เรื่องของกรรม So you have to ละ be เอียดอ่อน careful. สติ Karma is ส something ำคัญ very ที่สุด subtle. สั The งเกตจิ mindfulness ต is ใจ the เรา very ด้วยวิธี important ฝึก one. You can observe สั your งเก own ตใจ mind ของเราไปเรื่อย ๆ เลย on and ใจ on. เราขณะนี้รู้สึกยังไง The moment ใจเรามี that ควา at ม this สุข ก็ moment รู้ what's the mind's like. ใจเรามีควา If ม the สุข mind ก็ is รู้ happy, ใจ know เรา so. เฉ If ย ๆ ก็ unhappy, รู้ know so. If it's เว in, ลา if ที่ใจ it's เรามีควา neutral, มสุ know ข so ถ้า as ส well. ติรู้ทัน เรา If ก็ the จะ mind รู้ is happy, if your เว mindfulness ลามีความสุข เกิ recognizes, ดขึ้น ถ้า then เรา you รู้ start ทัน to ก็จะดี realize that happiness ถ้า rises เรา and ไม่มี falls ส away. ติ เวลามีความ Without สุ the ข เกิดขึ้น mindfulness, น่ะ once the รา happiness คะจะแทร rises, ก then the greed will arises นะ as รา well. คะจะแทรกตามสุขเวทนามา It will เว arises ลา in the เรามีความสุ followed ข by ถ้าสติ follow เราระลึกรู้ตัว following the เวลา happiness. นี้กำลัง If มี you ควา have ม the ทุกข์ อยู่ mindfulness สุ to ข be เรา able ไม่ to เห็นอยู่ recognize that the ให้ suffering จิตเป็นกุ arises, ศล นะ just know this, แต่ then ถ้า the เรา mind will be มั wholesome. นมีโทสะอยู่ อย่างเงี้ย But หรือ if ใจ you เรามี have ความ still ทุกข์ have อยู่ the เราไม่เห็ suffering นน่ะ or โทสะมันจะ aversion, แทรก then the aversion will แล้วเราสัง interfere. เกตจิตใจตัวเองเสมอ Can observe your จิตมี mind ราคะ ก็รู้ consistently. If จิ the ตไม่ mind มีราคะ develops ก็ greed, รู้ knows so. Non-greed, จิต knows มี so. โทสะ ก็รู้ จิ Aversion ตไม่ knows มี so. โทสะ ก็รู้ Non-aversion knows so. จิตหลง ก็รู้ จิ If ต the โกร mind ธ is ก็ lost, รู้ knows so. Not จิ lost, ต knows ฟุ้ง so. ซ่าน ก็รู้ จิ The ตห mind ดหู่ scattered ก็รู้ knows so. ก็รู้ Drowsy ไป knows so. สิ่ Just ง keep ทุก on อย่าง knowing รู้ไปเรื่อย ๆ these four จิต dualities. สู้อะไรอะ จิต Keep มี knowing กำลัง them. ไม่มีราคะ มี The โท mind is สะ ไม่ greed, มีโทสะ non-greed. มี The ตัณ mind หา is ไม่มี not โมหะ aversion, ฟุ้ง non-diversion. ซ่าน แล้วก็หดหู่ Delusion, คือ non-delusion, สิ่ง scattered, 4 drowsiness. These four ให้รู้ dualities. มีสติระลึกรู้ไปเรื่อย กิเล So ส you ตัว have ไหน to เกิด be ขึ้นใน aware of จิต these ใจ จะไม่เป็น defilements. ไป Whatever defilements arises within your mind แล้วกิ also, เลสมันจะดับ then the เรา defilements ฝึ will กให้ fall ดี away. ถ้าเราฝึกเกิดแล้วถ้าสติ Train กา yourself ร to ปฏิ become บัติการแก้ไข habituated บ่อ with ย this ๆ นะ knowing เนี่ยจิตเรา till the เป็น mindfulness กุศล become more often ถ้า and your เรา mind will ตา be ย familiarized จะ with ตาย the ก็คือตาย wholesomeness. จะ At ไม่ the มี time ไม่ of มี your ไม่ death, เกิด then อย่างเรา once เค the ย bad ห่วง vision of evil vision แมวของ arises, เรา for โอ้ตาย example, แล้ว you worry แม about วขอ your งเราไม่มีใคร cats. เลี้ยง เนี่ย Nobody's took care of ถ้า the ไม่มี cats สติ anymore. นะ ไปเป็นเปรต Without the mindfulness, you'll become hungry ถ้าเรา ghost. มีสติรู้ทัน If you
If you have the mindfulness to be aware of this, then you start to realize that this is no time for worry about anyone or anything. It's no use because you couldn't help anyone because the being has their own karma. You cut off all the worrying, have the wisdom to cut off all the entanglement, then you will be born again at better realms. The mindfulness is the one that recognizes the phenomenon. The wisdom is the one that cuts off all the phenomena. It's like night, but the mindfulness is like a garden. It's a
But the wisdom is like the person holding knives or weapons once in arms. When the enemy comes, they will be shoot. They will be shot. If you have, if you worry about your children or cats or dogs, you have to be aware of the mindset worrying. This is actually the worrying minds or loving is actually greed. And if you're not aware of this, then aversion arises, then the greed once not satisfied, it will turn into aversion. So you have the mindfulness to know that you're worrying about your cats or dogs, and the wisdom arises that they couldn't be helped. You took care of them very well already. This is not the time for you to worry about anyone or anything, because the animals will have their own karma. This is when you have the wisdom, and the wisdom can cut off all the worry. The wisdom is the one that cut off things. That's the characteristics of the wisdom. It's like a weaponry. It can cut off defilements. So the things that can cut off defilements is not the mindfulness or samadhi. It's actually the wisdom. And if it becomes subtle defilements, it requires noble wisdom to permanently erase the defilements. So uphold the five precepts and have the mindfulness to take care of your mind consistently. If the mind is happy, no so, unhappy, no so, good or bad, no so. Just know, just know. Do not interfere with it, and the wisdom will be the one that take care of that. For example, aversion arises, you become mindful. If you have enough wisdom, it will cut off all the aversion. It'll cut off the aversion and cut off all the loving and worrying things. Even you attach to the good things, it can be problematic as well. Luangpu Man used to go to the north and found one jetty, one pagoda, and it's not fully built. And he meditation there at night. When night falls, he could see one sibling walking around there, and he was curious and asked that why you're here. And these siblings, the younger sibling is actually novice. These siblings want to build this pagoda. While building the pagoda, the mind is wholesome, but it's not yet finished. They passed away. Not sure why he passed away all of a sudden, but the pagoda isn't finished. The mind is worrying about building pagoda. That's why they become hungry ghosts at this pagoda for many years. And that's what and Luangpu Man's giving talks that we are expecting good results and merits. The mind is meritful because you have good intention, but you couldn't finish them. But the merits are already there. If you're still worrying about this, then the pagoda wouldn't be able to finish because you don't have the body of the human. So you shouldn't get rid of all the worry and entanglement. And these siblings develop some wisdom to understand the reasoning and can let go of these attachment and worrying about the pagoda. So he can pass away at that moment and passed away from the hungry ghost realms and born again as divine beings. This is the master told me. I don't have the power to see these things. Even attached to the good things, you have the greed. You become the hungry ghost. For example, you're worrying about not being able to finish the pagoda and good things. You can become hungry ghost as well.
So the things regarding to the mind is very delicate and subtle. You have to have gradually develop the mindfulness to be aware of your mind. If it's happy, no so, unhappy, no so, evil, no so, good, no so, on and on. And once the wisdom and mindfulness become matured, then the mind can get rid of all the defilements. If you have enough moments, then you can attain the Dharma in this life. If it's not enough yet, then next life you can keep on practicing. Even just listening to your Dharma a little bit, then you can attain the Dharma. I was about to give a short talk, but then it's getting longer. The staff said that he they they want me to give short talk. Uh, nobody want to listen, but actually that was me saying this. Number one, I do comments before going to bed, and I observe the mind that make contact with the world. I could see my own defilements. I could see the body is only a mass of substances. I stuck in the attachment and overgussing, and there's some strict constriction in the middle of my eyebrows. I try to adjust by doing more of walking meditations, and this constriction relieves, but it's not disappear. Can you help? Can you give me a suggestion? If you become neutral, then it's all gone. You don't have to fix it. You become constricted because you develop greed and you're focusing on it. If you realize that it becomes constricted in your middle of your eyebrows or middle of your chest, in your forehead, no so. Just know your dislike. If your mind become neutral, there'll be no greed, then it will fall away. We let go of the cause of the actions, like resist craving. Number one, you practice good, so what you practice, what you said is right. You second overguessing, that's good too, that's correct. You have to keep on learning about yourself. That's how you learn. Whatever is wrong, know so. And once know, you can become neutral, not trying a way to fix it. Just know. This is about the mental parts. But according to the body or speech, you have to fix if it's not good. But through the mind, you just know. Know is to become good. Know with neutral mind. Good, number one. When you enter the samadhi, the mind can become self-observant. But number two and three, when you're meditating, the mind is still sending out. You see the number two and three. When you observe the phenomena, the mind sending out to observe the phenomena, and you can see it. Number three, like this, the mind sending out to see. Just know the mind is sending out. Number two, we just see that you have to agree to observe the phenomenon in the mind sending out. You have to be aware of this. The mind is not stable observer. The mind moves away. And the samadhi that a lot of people develop is this kind of samadhi. It's not rooted in awareness. How? How should making the mind root in awareness? If you realize that the mind moved away, then it will become root awareness on its own. It won't move away. Number three, you try to observe, try to see it. By doing that, you send the mind out, and the mind moves away. You can see like this. Number two, see that you want to know. That's why the mind moves away to see. You want to understand the mind moves to think. Number two, the mind moves away now. Number three, you start to comprehend this concept. The mind is with yourself is like this. The mind is stable observer, like it's like this. Otherwise, you're just being lost in the mind to see the mind. You thought that you're seeing the mind, but actually the mind moves away without noticing it. Number two, you still try to observe it.
See that you make an attempt ให้ to รู้จัก see อะไร it, to คือผู้รู้สั serve. งเกตนะ Just know จิตมัน so. จะส่ง Know that you make an attempt. You're sending your mind out. เบอร์ 3 แก้ตกละ Number 3, you're past, but ยังคอย number 2, คอยจ้องอะนะ you คอย still ชะโง stare ก at ไป it. ดูเรื่อย It's like you're stare, ๆ ลืม try ไป to go to see หาย it. ใจ Just forget เห็น about ลมหา it. ยใจไหลเข้า Breathe. เห็นตัวเอง See see พอ the ลมหาย breathe, ใจ the ไหลอ breath อกจาก in, ร่างกา see ย the breath out from the body. เบอร์ 2 ทำตรงนี้ให้เยอะ ๆ นะ Number 2, do เห็นล this มไหลเข้า often. ไป เห็นลมไหลออก เห็นลมไหลเข้า เห็นลม See ไหล the อ breath อก in, see the breath out, see the breath ทำ in, ได้ see the เยอะ breath out. จิต Do เริ่ม this ดีขึ้น แล้ often. วล่ะ The mind starts to get better. ไอ้ตรงที่พยายามดูจิตน่ะไม่ถูกนะ When you want to observe the ดู mind, จิต that เดิ was น เรา wrong. รู้เท่าทันจิตเดิน ถ้าเรายังไม่รู้เท่าทัน To จิ see ต the mind, you have to การ be ที่ aware เรา of ส่ the งจิต mind ไปดู เรา first. ไม่ได้ดูจิต Otherwise, you're sending your mind out to see. ในข You're ณะ not ที่เราดู seeing จิ the ตยัง mind. ไม่ออก ดูกาย กา When ย you หายใจ don't เข้า รู้ see สึ the ก mind yet, you กาย observe หาย the ใจออก body. รู้ The สึก body ที่ breathing in ทุกเว also, ทนา breathing out also. See เห็ the นลมไหล breath, ออกจาก see ร่าง the กาย รู้ air สึกไปเรื่อย ๆ coming in the body, air coming out of the body. ให้เบอร์ Just 2 เบอร์ knowing, 3 ไม่ต้อง observing นะ this. เบอร์ 4 Number 2 and 3, you don't have to ask เบอร์ anymore. 4 Number 4, ชอบกรรมฐานเคลื่อนไหว เดิน I like the วิ่ง ทำงานบ้าน movements อ่าน of ใจตัวเองทั้ง meditation วัน by movements ฟุ้ and ง doing ซ่า house น chores and อยา observe ก my รู้ mind มา all ก the ก็ day. รู้ Become ชอบ scattered ที่ and จะภาว lost นา more than จิต knowing. ก็ผิด When ป I ก start ติ to come to ต้องล practice, ง the ใจ mind become ใหม่ abnormal. นับ 1 ให So ม่ I have to start ที่ over, ภาว back นา to ก็ square ผิ one. ดสลับกันไป The กา mind ร is ภาวนา ไม่ได้ making ก้าวหน้า mistakes, right and wrong แต่ all โดยรวม alternately. จิตมี It พ seems ลั like ง no พิเศษ progress, เข้าใจ but ตัวเอง overall the mind เข้า has ใจ the โลกมาก full ขึ้น divine beings, ทำรูปแบบให้ ชัด divine จิตส home ด base ชื่ set. น มีความสุข In I สา do ย ส formal ว่าง meditation จิ in ต the โล่ง early morning, อยา but ก in ทราบว่า late จิต morning เป็ the น mind แบบนั้น becomes หรือยังคะ drowsy, ใช่ sleepy. ใช้ได้ Not sure whether mind ทำไป is เรื่อย ๆ นะ developed จะดี wisdomฉ already. ลาด Yes, you do. You're very smart. Keep on รู้จัก practicing. อ่านตัวเอง You know อ่านตัวเอง yourself. ได้ เก่ง You understand yourself. That's good. เบอร์ 1 Number เบอร์ 1, 1 อย่าไปเพ่งเพ่งนะ do not แต่ถ้า focus ติด like that. Otherwise สั you're งเกต stuck ไหม in it. มีโมหะแทรกออกมา See, เหมือน there's ส some มาธิ delusion here. ให้ You ส become มาธิที่ drowsy. เข้าแต่กี้ไม่ถูกหรอกนะ ไม่ And เห the มือนกัน samadhi that you just attend is different. เวลา It's เราอยาก wrong ให้จิต because รู้ you're focusing, เรา you're อยากรู้ controlling จิต it. When you เรา want ฝึก to กรรม make ฐา the น mind ของเรา converge, you shouldn't อยู่ collect กับ the mind พื้ like นฐาน that. ของเรา Just ไป meditate on แต่ objects ถ้าจิ with ต your มัน object เพ่ of ง meditation, and the mind will ถ้าเราพ become ยายาม converged ดึ on ง its จิต own. เข้ามาเนี่ย If มัน you จะหลุด try to pull ถ้า in ไป the กด mind, เอาไว้ if you มัน try จะไม่ to ทำให้มันเคลื่อน collect the เคลื่อน mind, ไม่ดี then นะ you will pull it like that and ให้ become เราปล่อย drowsy. ให้มันรวมของมันเอง If you พอ want เรา to ช make it ำนาญว่ามัน converge, จะ then รวมเราก็รวมเลย let it happen on its own. Once you become เบอร์ competent, 5 then it happen on its own เบอร์ right 5 away. Number ภาว 5, นาใช้คำบริ แป๊บ กร ห ร นึ่ง ม เบอร์ 3 hold on a ใน sec. ที่ Number สุดจิตจะ 3, ดูอีกแล้วนะ now you send the mind out to see again. จิตไปดูแล้ว จิตไหลไปแล้ว The mind flow ไหล towards ไป the ดู ไหล phenomena. ไปคิดอะไรเงี้ยให้ The รู้ mind ทัน go จิ to ตที่ไหล see, ไป the mind go to เบอร์ think. 5 Just be aware of the mind that goes to เบอร์ different 5 places. ภาวนาใช้ Number คำบริ 5, กรรมพุทโธ ระยะ I นี้ practice ต้อง Dhamma ฝึก by ฝึ using หัด the พุท Buddha โธ mantra, จึงนั่ง and ทำความ one, รู้สึก but ตัว อยู่ later ใน on I กายใจ become เรา very เจริญสติใน condensed ชี and วิตประ tight จำวันทุก while วัน reciting Buddha. ระหว่าง So I วัน try to มี be ความ mindful รู้ in สึก daily ตัว life. เกิดขึ้นเอง In daily บ่อย life, ๆ I ถี่ feel ขึ้น become awakened ไม่ต้อ on ง its ตั้ง own ใจ and มาก more เหมื often. อนเมื่อก่อ I น don't need to หั have ดใช้ชี intention วิตตาม like ปกติ in the เมื่อ past. มีเรื่อง I มากระทบ จะ practice มีความ and รู้สึกตัว I อย่าง spend ชัด life เจนมากขึ้น leisurely and สภาวะ become จิตที่ more เป็น self-aware แบบนี้ naturally. ถูกต้องอยู่ไหมคะ I'm not ถูก sure whether this is แต่ right. ทุกวัน That's correct. อย่าลืม But ไหว้พระ every สวด day, มนต์นะ don't ไหว้พระ uh, สวดมนต์ forget ทำส to มถะ pay respect to the Buddha and also เดินปัญ chanting ญาก็ sutra. ไป That gives เดิ you น some จิตแบบ smarta. ไม่มีแรง If you just keep on ทุก cultivating วันไหว้ wisdom พระ up, สวดมนต์ at ไว้ some point the mind will หลวงพ่อ become ไหว้พระ weakened ส and วดมนต์วันละ lack 5 of ครั้ง strength. ทุกวัน Actually อย่า pay ลืม respect to ตัวเอ the ง Buddha and also chanting ตื่นมาก็ sutra เริ่มสวด 5 มนต์ times
times a day. I start doing that early in the morning when I wake up in the morning, and later in the morning I chanting sutra, and at lunch, at midday, and at
In the evening, I also chanting sutra. จิตหลงไปแล้วนะตอนนี้ Number 5, your mind is lost. รู้สึกกายไหมรู้สึกร่างกาย Just try to be aware of the ที่ body. ได้นะ But your แล้วก็ practice is แค่ good. เติมให้นิดเดียว I try to add on a little bit เริ่มสมาธิขึ้นหน่อย to increase your strength and your ถ้าเรา samadhi ไม่ and ทำสมาธิ smarta. เลยนะนานๆไป If you don't have จิ this ตจะ smarta at all, then after a while, you might lack strength, lack energy. ที่บอก But เนี่ย your practice is good. But I try to tell you it's to add on a little bit. เบอร์หก Number สวด 6, มนต์และเดินจงกรมพร้อมบริกรรม I chanting sutra and walking แล้ว meditation. ไม่ค่อยดิ้นรนหรือคาดหวัง Around this time, I'm not really struggling or expecting anything. My mind is more relaxed and more happier than previously. In daily life, I use the mantra as my after meditation, and while working, I see the body move. I see that the suffering shorter and shorter, but lack strength. ที่ฝึก Can you kindly advise me? แต่ Would your สังเกต practice is จิต good? เราเรื่อยๆนะ But can you see, observe สัง your เกตพื้นเราเรื่อย defilements? ๆนะ Because actually, you have a lot, แต่ค่อย very ๆ strong ทำไปเรื่อย defilements. ๆแล้วก็ So you have to be aware of yourself more and more, and they'll get better. เบอร์เจ็ด Number 7, เราบอกว่ามันจะเซลล์จัดไปนิดนึงนะไปดูตัวนี้แหละ Number 6, you're being self-centered a little bit. So you can observe this one. Number 7, I chanting sutra and walking meditation, sitting meditation. The mind drift away to think about things very often. Once it happens, the aversion arises because it is like the mind are drifting away. Once known, it falls away on its own. When come back to the body, the mind will be light, become light. But while sitting meditations, I become drowsy and sleep very easily. In daily life, we can become self-aware before making speech or want to compare with other people. If I don't work with any thoughts, and I would reciting Buddha. A lot of time, my reciting Buddha on his own. เบอร์หก Do more. Just keep อย่า on ไปโลด practicing. เที่ยวแสวงหานะ Number 6, you don't have to searching for defilements. Like where the defilement is, that's when you become scattered. The defilement doesn't arise all the time. กำลังทักษะมาแล้วแหละ It's actually follow the contact makings. เราก็เปรียบเทียบกับ For example, you see this person, you try to compare this to ไปเที่ยว other one. กิเลสนะเมื่อกี้เนี่ย It's just all of a sudden you just want to try and search for defilement, searching for the whole universe, then you can see it. กิเลสเกิด The defilement doesn't arise it's like that. เราเจอหน้า The defilement arises because of the contact makings. For example, แต่ if you ไม่ชอบ meet if you meet with someone you dislike, then the person arises. Or you met with someone you like, then the greed arises. It happens because of contact makings happen. You're trying to search for the self-centered feelings or ไม่เจอ self-conceitedness, and it turns out you couldn't find it because it doesn't arise yet. เบอร์แปดเดินจงกรมวันละ2 ถึง 3 ชั่วโมง Number 8, สวดมนต์เช้า I walk in และก่อน meditation น for 2 อน 3 hours and ชีวิต chanting ประจำ sutra วัน in the morning and นับ evening. ห And นึ่ in ง daily life, I ไปเรื่อยๆ reciting Buddha ยก and เว้น counting 1 to 100 on and on, except the time when I have to work that requires thinking. I try to be aware of this phenomena and craving slow decreasing. ทำอีกแหละ Can you kindly advise? ไปเรื่อย Yeah, you can do it, and if you can do it, then carry on practicing till it's ๆ enough. ข้าวมี It's ข้าว like when กินไป we're eating foods, if you steal foods, we keep on eating. When the time comes, you become full on your own. That should be enough for today. เดี๋ยวอุตส่าห์อยากเร็วนะเร็วได้5 นาที I want to be getting quicker and quicker, but I was like 5 minutes early already. Only 5 minutes early. And today, Tunman Prajan not here, so we want to submit homework. Prajan is at Pattaya, the hotel. You don't have to queue up for a line up for submit homework with 2 ajahns.